Kitai macha pama guys. Okey guys. Okey kejap. Uh, kitai meda siku pama. Alai kitai manjak ya. Tengok guys pama ai menua kami ditu. Ah, Sungai Bangkit. Bayar nyadi nya. Bisi digenggam. Huh. Patah ke iya empu tanya kaki ke. Iya empu kaki. Namai kita sama meda. Ya, nya nyamai mah tengah nya dia. Okey. Nya dia rebuh dia nya nyamai dah tengah dia rebuh. Lagi kia ke tengah nya jalai lagi. Nengah ari sepiak. Nya nya simpang dia. Enda dia rebuh deh. Kati ku enda aku kala Rebuh nah. tuak dia ada. Okey. Tu asiran kitai uh, okey. Hello menyadi. Jadi malam tu aku enggau MC enggau uh, Nyadi kami siku agi deka turun nih. Ya. Hai. Uh, malam tu tadi kami duai datai ari Serikai uh, turun lalu kita mega ulih meda dalam channel MC channel mega Changan Official Family. Au lalu link iya ba baruh tu menyadi kita subscribe channel menyadi aku MC bisi aku engkah link ba baruh tu ke depin aku tu. Hmm ngarap kita sama bela mujur. Nih. Ya, ya ngarap. Lama nah tuan enda turun begulai. Ba ya. Bumai langkung kelia. Bumai langkung kelia, nuklear. Bum, bumai lang kami langkung kelia kami duai menyadi begulai turun malam. Diatu tu berapa puluh taun udah. Nya dah bisi Baru anak. begulai tu. Oh, baru baru begulai. Baru begulai baru. Ba ya. Ba pengelama udah. Nyu puluh taun laban sama dia ba negeri Ya. jarang ba rumah panjai. Ti ba rumah panjai pen jarang ti turun. Ya suba tua sekula enda Ya. ulih ah maya sekula nya enda ulih. Tu baru ulih turun menyadi. Nya alai teruska enggau blog tu enggau kita meda mega ba blog MC angle taja pa sama endur tak angle enda sama enda sebaka kita mega ulih ngagai channel MC klik link ba baruh tu. Ya. Okey. Aram tuah mupuk. Okey, Okey. jom. Jom. Okey. Jom. Tok ke pengering nya. Ish. Malari ke. Yung kecil ya. Ah. Juga ni. Kap paut mo jari ko ja. Tu keruang keruang pama tu. Tu menyadi kita meda uh, bisi utai uh, bejumbuh-jumbuh baka tu nyadi ditu pusar ai ya. Kita meda mata api tengau aku. Pusar ai lalu ditu tengah-tengah. Tu pama ngereja tu. Tang kami tiga nurun laban udah uh, udah laun. Ti tumu agi kami tiga nurun tadi baru sempat meda iya. Ha? Ni koi. Okey. Oh, tu hasil tangguk guys. Okey, kita meda uh, ikan kelik. Ikan kelik. Boleh tangguk. Okey, simpan dalam ragak ya. Okey. Pegang. Okey, ikan. Dah. Ikan kelik. Eh. Okey. Udah dalam ragak ya. Okey. Taring tu segi steady taring tu. Okey. Okey. Ha, yan lagi, yan ang agi. Okey. Pasak ya. Sige, steady. Okey, nya ya. Ikan uh, Balang. Entabalang. Tu makakumbai ikan entabalang, guys. Uh, Okey. Oh, nya ya. Ikan tebalang kita. Hmm. Ah. Sungai tu nak terbesar nar. Mit sungai tu menyadi. Nya alai ensuruk ensuruk. Oh suruk kayu daun. Okay guys uh, jadi diatu benung ba pengetu agi uh, nyuluh malam. Nya alai terima kasih agai bala kita ke agi ulih enggau laban uh, sigi bekaya menyadi lighting kitai terhad laban uh, menua babas sigi bekaya au. Ngai enda ngai kitai ditulung lighting lampu pichit pupuk kita gadai-gadai enggau dalam blog tu. Okay. Okey. Ha, nya ya guys. Anu kai, anu kai nangkong, anu kai nangkong. Anu kai nangkong. Anak pamak empasar. Aku dua. Sekali. Aku dua guys. Dek tadi. Au. Oh. No. Okay. Awas steady deh kawan. RTC. Steady deh kawan. Anak Wah. pamak empasan tu inside ayah inside tu. Anak pamak empasan. Hmm. Ya. Oh. Anu enggak okey. Ah, masuk. Hmm. Okey, ngam. Siko. Saya pakai cerita sudah subuh. Patah-patah sekali ko. Ngam, ku jaku. Ngam, ku jaku sekali pulai rumah mendak tak ada Oh. siku dalam raga. Aku ngemak. Udah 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 udah. Udah udah. Nuan ngemak mainnya. Betul sepatah pah enak patah ke. Ni nak kecil eh. Ah, Kat usah. sebelah aku Yakub. Nemu dia tak perasan dengan tanah. Kumpat pagi pula. Oh, ujung-ujung kau bayar minta puji kita orang kekak manduk. Ah. Angkat puang apa mau habisin tu Yakub. Udah terjauhan tekal puah. Ulah lumpur. Guys, ah, buah pangkak patung. Jadi kami punya selalu ngambil tu ke umpan babi, ke tempat babi. Ba sungai segi bisi utai tu. Betul nah, pangkak patung. Ya, pangkak patung. Lalu nanti dia babas jelo kat makai tu rusak nah. Rusak babi kampung begak kat makai utai tu menjadi segi bisi ba sungai. Anu bai, nuan enggau aku dulu. Tengau nan aku megai ha. Tu yang menjadi. Ha. Tengau nan kia. Ha. Tu yang menjadi. Ha. Gaya. Okey. Ha. Okey. Kita baca apa mak guys? Ini ya. Okey guys. Nak gambar lah. Okey, kejap. Kita meda siko pamak. Alai kita mancak ya. Tengok kita guys, pamak air menua kami ditu. Okey, tu pamak. Pamak menua air kami di Sungai Bangkit. Membayar nyadiknya. Bisi digenggam. Huh. Patah ke yang pu tanya kaki ya. Yang pu kaki. Dah baik kita sama nak. Ya, tanya memang tengahnya dia. Ingat nama? Okey. Nya dia rebuah dia nak yang mana tengah dia rebuah. Lagi kia kan tengahnya jalan lagi. Tengah ada sepiak. Nya nya simpang dia. Nak dia rebuah dah. Kati kunda aku kalau Rebuah nah. buat dia, dia. Okey. Tu asiran kita is. Okey, pas. Okey guys. Baru datang dari rumah. Dia tu jam kira ke pukul dua setengah malam. Kami baru datang dari rumah. Hello, Blog MC. Pukul dua setengah baru datai di rumah ukai nama laban bejalai jauh menyadi utai nya nadai entu dih. Tang laban nya menyuka aku pengerindu nasit meh utai baka nya. Okay guys laban ba mua nya bisi menyadi aku MC aaa nya alai ku pasal baka tu menyadi okay nya alai kita diatu meda utai ke ulih.